На моей памяти первый раз, когда руководство города приезжает и смотрит, знакомится с заводом, с его производственными возможностями, с товарной продукцией, которую мы выпускаем. Соответственно, контролируется качество. Килограмм выдерживает инвалидная коляска, заезжает сюда. Да. Реально. Хороший. Нет, выглядит приятно. Да. Харьковский двигатель асинхронный. Такие же будут стоять на одиночных машинах. Ну, надо. Белый рост с разворотом. Не, ну гарно, давай он аварийку включим. Мы полностью обновляем парк троллейбусов. Это новые современные экологически чистые троллейбусы. В некоторых из них будет автономный ход до 20 километров, что позволит нам наш разделенный город, скажем так, перевести пасажирів із Крюкова в Кременчук і наоборот через мост. Сьогодні дійсно погальний день для Кременчука. Ми отримуємо перші тролейбуси в рамках проєкту Європейського банку реконструкції розвитку Східноєвропейського партнерства з енергоефективності. Хочемо їм подякувати за підтримку нашої ініціативи. Дійсно, Кременчук – це перше місто в Україні, яке реалізувало подібний проєкт, отримало грант близько 2 мільйонів євро на підтримку цього проєкту. Заміни фактично всіх тролейбусів в місті на нові. І впевнений, що за цим майбутнє.